Usato un po' troppo, probabilmente si è messo in una situazione sgradevole e sconveniente, da cui purtroppo non riesce a levarsi. Ha abbandonato il veicolo. Adesso inizia le vere battaglie. Errore di Pavetti per passare così nella seconda posizione. Grandissimi sorpassi. Altro errore, questa volta troppo complicato, legato da qualche imprevisto tecnico. Ma col flash de roba, Dio can. Catena sta già guadagnando, Catena, numero 63, sta già guadagnando quel metro in più.